Te ecche aro ekko nuo video loi mui toma idu elung, te aja gorong bekkune gom ago. Te ecche video bot mui tomare hoi dibatte ecchonge olode Rocky Rabbit nange je ekkan Telegram game age, te sen do ikkunu bek bak manje je helor obol, hitte mui ikko already video banei jeyongoi. Te se video bot mui tomare hoi donge olode, 10-chan Telegram-o game-o nang. Te sottun olode ekkan Rocky Rabbit-tan mui tomare hoi dong, ei video bot hoi dong, te je je seyo tomattun monot age obol, Rocky Rabbit-tan mui tomare hoi donge sen. Te iben olode listing obode olode 23 tarigot, te ecche olode 16 tarik, 16 tarik ecche video banangotte tinno aide, te iben listing obode olode 23 tarigot. Te bari bej deri nei ar, senotte olode ecche video mui tomatte banei dongotte. Te ecche video bot mui tomare ekkan mane important ham gora porette ei Rocky Rabbit-to game-anot, senotte ecche video mui tomatte banei di pangotte. Se important haman no gurile sokkene eligible mane ami no obonge aide ibettun tenga no pebonge. Te hud laba mui no hongor, ekke proof-o degem, te gicche gicche mane oi na noi. Te hud laba mane mui tomare se important hodagan hoi no dongor. Te siyen olode hudu pebagoi iye degor, RBTC airdrop guri lega agede, sibe ugure sibi pariba siyen sadegoi. Te se barayo ibet airdrop guri lega agede, sibe ugure sibi pariba. Ei airdrop guri lega agede, sibe ugure sippong. Te ibet olode tinen ham age, sini hamar hamakkai guri gora porer. Te bego pachan olode wallet ikko connect guri tona. Te je je Telegram game helo, te tumi do hobor po obol, wallet ikko hamakkai guri connect guri thoi pore. Te senotte ibet wallet-to connect guri tona. Te se bara ibet iye ekkan olode make a TON transaction lega age. Tar mane TON transaction gorana. Te second-an olode sen, te third-an olode subscribe to the channel. Subscribe to the channel mane olode tara Telegram channel-lo olode amar join oi toi puribo de. Te senotte ini olode tinen ham tomar hamakkai guri complete gorana ucit. Te ibet olode moro bekkani complete gocche nei, bego pachan complete gocche age, te bego lachan complete gocche age, hintu second-an esong complete gocche nei. Te ecche video bot hengerine tumi second-an complete guri pariba, sen olode ecche video bot mui tomare sigei dim ede. Te bego first olode je je video bo sor ekka hintu hamakkai guri like guri do, share guri do, te se bara channel-o ekka hamakkai guri subscribe guri rageyo. Te iben complete gotte olode tomar hi gora poribo? Iye ibet ekkan degor, ibe on off guri pare. Ibe akkoi on guri dibe ba. Te sibe on guri dile sibe ugure sibiba. Te on oi jeyegoi. Te on obo engerine show address guri lega age. Sibe ugure sibiba de. Te ikkunu sibe ugure sibongor. Te sibe ugure sibile olode tar pore te ikkunu hon address-anot ami tarare TON coin-un transfer guri di pebong. Siyen ikkunu olode ei jebogoi. Te TON coin olode ek dagi je bek bak manje je je mo video gun so, te tumi sino obol TON coin hare hoi. Te ibet olode bego pach je wallet-to tumi connect guri toyo. Te ibet olode wallet tumi hamakkai guri connect guri toiba. Te je wallet-to connect guri toyo, se wallet-ot olode tomar TON coin tha poribek de. Te TON coin tha poribek olode at least 0.5 o ugure tha poribek, 0.5 uju uju thele no obo. 0.5 ottun ekka bejo dagai de hitte. 0.5 ami tarare transfer guri di pebonge. Te se bara aro hoyekko transaction fees lagibek. Te sigun olode amar tarare padei di poribo. Judi padei no dide oi sokkene eligible no obong. Te eligible no obong hi karone hongor sen hakkene mui tomare degem boi gicche gicche oi na noi sen de. Te ikkunu amar hi gora porette ibet make transaction guri lega agede sibe ugure sibe porette. Te sibe ugure sibile olode ikkunu amare direct Tonkeeper bot nijebo jibe nahi ami connect guri toye sot. Te ibet degor ikkunu gai gai make transaction lega olode sibe ugure sippongo Tonkeeper-ot lungeyoi. Te lungi lungai olode iye iyot degor mor insufficient fund guri lega utte. Hitte insufficient fund lega utte? Iye ami idukkun transaction guri pebonge 0.5027, hi hi degor sigun olode ami tarare padei di pebonge de. Te se bara amar igun olode ama balance-un. Te hintu ibet hi degotte, mane amare tengaye no hulon de ai, TON coin-e no hulon de. Tar mane amar hi gora poribo, judi engerine TON coin-e no hulele, TON coin akkoi deposit di poribo de. Te TON coin hengeri deposit dena mui already video banei jeyongoi mo channel-ot, check guri seba de. Te mo channel-ot jade olode hi guriba, ikkunu je video bo sor, se video bo toledi ikko olode logo deba, iye mo photo bo deba, sot sibiba de. Ba se bara Bidhan Chakma online guri lega agede, sot o sibi pariba. Te sot sibile olode direct channel-ot lungi bagoi de ai de. Iye direct channel-ot lungi pai oni. Te sot channel-ot lungi bagiyo, iye videos guri lega agede sibe ugure sibiba. Te sibe ugure sibi subai olode tar pore te TON coin hengerine deposit dena se video gun toge bagoi di. Iye se video gun olode ibet ikko age, ibet ikko age. Bego first ibe seba, te second ibe seba. Ei dibe video complete guri se sai tumi TON coin deposit jani mare de. Te mo TON wallet-ot do mane esong TON coin no borang, TON coin boreyong hintu boreyonge sigun use gocchong. Senotte mui ikkunu toma mujongot transaction guri degei no parongotte ai de, te tumi transaction guribayo hintu sen successful oi jebogoi. Te transaction gotte hengerine gora poribo sen se dago. Te mui do tomare degeyong, ei make transaction lega agede sibe ugure sippongo, hudu lungi oide ami Tonkeeper bot lungi oide. Te Tonkeeper bot lungibong goyo, ei engerine ebode aide. Te engerine eboyo ibet degor, idukkun amattun mager, te idukkun amar olode transaction fees lagibek. Te ikkunu amar confirm guri di puribo. Confirm gotte olode iye sele gulibo indi nijele obo engerine duri durai. Te nijeboyo mane successful oi jebo goi de aide. Te successful oi jeboyo tara indi tengagun jebak. Te tengagun jei jai olode tar pore te ami airdrop-otte eligible oi jebonge aide. Iyottun mane tenga pebatte eligible obonge. Hubottun game-ano nangan hi nang hoi donge, Rocky Rabbit tanottun ane. Tar mane ei tinen olode amar hamakkai guri connect iye guri complete guri to porer. Ini complete no gurile olode ami tenga no pebong. Iye ibet time-o tuli don, hoi din somoy age aro. Te ibet somoy agede olode 3 din, 3 ghonta, 31 minute de. Te iben jen nahi mui tomare bujei dibar silung, aja gorong bujjo obol. Te ikkunu gecche gecche oi na noi sen mui tomare proof-an degang goi ebar. Te se proof-an degade olode mui tomare neja puribode olode tara official channel-dot. Iye ibe olode tarar Rocky Rabbit channel guri lega age. Ibe olode Rocky Rabbit-or game-o malikkunor hombe ai official channel-do. Ibet olode tara bek hoborani di don de ai de. Te ibet iye bego uguredi ekka jang nijang. Kari baccha go iye ibet so. Iye ibet dekko, ibet lekkon de eligible. Te eligible olode hi hi lagibo? Iye ibet degor. Final step to secure your RBTC airdrop. Te ibet hi gora porette amar complete the necessary eligibility task quickly. Tar mane jadi madi sini ami complete guri todong. Te hintu judi complete no gurile, sokke bele ami jeredi complain guribar mane hono room no pebong, mane hono somoy no pebonge ai. Te hintu ibet so, toledi aro hi lekkon, te se eligibility task-an olode guribar somoy agede bana 20 tarik toge, ye 20 tarik toge deadline no agede aide. Te 20 tarikko sej obo yo, pure jebogoi somoyan. Te senotte 20 tarigo bidire hamakkai guri amar se hamani gora porer. Te 20 tarikko je jai 21 tarigot tara hi guribek? Record all qualified user. Mane bek iyegun qualified user un mane record guribekke ai, bebakke ai de, honna honna tenga pebak, honna honna tenga no pebak game-anottun. Te eligible judi oi de oi ami hamakkai guri pebong. Te ibet distribution of RBTC airdrop token. Te 22 tarigot hi guribekke? Token un amare distribute guribekke, token un bak guri dibekke. Ja game-o account-ot tar somibekke de ai de. Te sigun ami hi guri paribo? 23 tarigot listing-ot ninei beji paribong goi de. Te sibe listing-o nangan legi don Major CEX. Sibe olode exchange-o nangan ai de. Sot bile listing obakke, mane sot jeinei je beji paribong goi de. Tar pore te 23 tarigot logot togot ami withdraw guri paribong. Te ibet dela ebar mane gicche gicche oi na noi, te ibet bekkani mane declare di don de. Te tumi mone hole nije nije se parle porana hole tumi nije nije se pariba goi. Mui ei video bo description-ot link-an di dim. Te link-anot sibe sebai tumi sei pariba goi de. Iben news-an gome dale madi pariba goi. Te se bara toledi ekkan guri ekko point degang aro, te bekkani do madi suni no parim, ektal video bo lamba obo. Te bej video gun lamba ole tomaro sebar alsi gore. Te iye ibet so. Iye ibet number 3 point no, what happen if I don't complete the eligibility task? Judi eligibility task ani complete no gorile hi obo ne? Te sot answer an agede olode, judi eligibility task ani complete no gorile sokke bile token un burn obakke. Mane, tar mane token un burn hole do sino puri jebakkoi di ai. Tar mane homi jebakkoi di. Ba tungo ami token no pebonge. Sen mone guribade. Te aja gorilung ikkunu ibar iben jokkene mui tomare degelung bichot gela ibar gicche gicche mane sini complete gura puribo de sen de. Te hintu mui toma idu ekkan request gurim. Te je je tumi ei Telegram game-an helor, Rocky Rabbit nange je Telegram game-an age, te bekkune je je helor te bekkune do tenga pebade sen mui ajana gorongor, hitte ek dagi hom somoyot sommo no bol, level complete guri no paron bol. Te level judi complete guri no parode oi, te tomar judi tenga pebar aja no thaide oi, sokkene se tengagun no do, hitte tengagun bura jeyakkoi oni, manana tengagun sej obak, sokkene mereo duj diba. Te tenga pebar judi aja agede oi, sokkene te mane ei hamani tini nam guribar hodon de sini complete guribade. Te jadi judi complete guribar porane hole, iye ibet somoibo degor, se somoyo bidire complete guribade. Te obo video bo ikkunu endoge thum gurim.